Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Julie, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nitatang ko ti agpilpili iti kayat na apakiasawaak. Ngem gapu iti may sa apasamak, nagbaliw ti kapanunutan na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Julie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naimbag, tasimbang petkan, manipod iti trabaho, manak. Tatang, arak man ang tisang-sangon nyo. Pansinin mo't at abisitam. Umay nakapasyaray. Kasano apasyaran nak? Kat arak mo tisang-sangon nyo. Mabalin, bakit uga ka kumapailang kada kami kanitatang mo, Julie? Nabanugak iti trabaho. Kaya't konti aginana. Ay. Di mo bastusin ti bisitam, Julie. Bisita yung tatang. Saan ko abisita? Sige, sumura ka kun iti kwarto, kanabanugak. Talaga bastos ka niya. Kaya't mo taparamanan ka. Banyon, Tata Dalmas, baka nabandog iti trabaho na. Kita ang ti kinasingpad, ti agbalin to amanugang ka. Kasto ti kayat kong agbalin na manugang, Julie. Saan kat aday jay nga agin sa santo, saan ka no nga agin inom iti arak? Pwe! Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak diti balay, Ivan. Umunag ka Mabalin ka di? Mabalin. Apay kitin asaan? Amok namin asan nakakayat ni tatang mo para ken ka. Saan nga iso ti masurot? No pakasaknan ti pusok ti pagsasaritaan. Kabaalam nga rod asupringan ni tatang mo? Makaamiris tumatlaang ni tatang. Saan ang mabalin nga ipilit na kanyak ti kainuman na? Gapo tapada na abartag. Ison ti kayat na apakiasawaak. O sige, umay kan, Ivan. Umunag ta. At to'y ti kape. Agkape ka pa'y sakbay nga agawid ka. Agyaman ak, Julie. Apay, awan kape, iji palayo. Tatang, di ko kumamot bastusan ti katrabahwak. Intulod naklaang di ti balay. Iso a pinadagas ko a pinagkape. Naimbag amalam yo, Tata Dalmas. Awan ti naimbag amalam ko ita. Ala, ibusya mo day takapem, tagi na nanti anak ko. Ken uray si ka, nabannog kamit siguro iti trabahom, iso nga agawid kan, tapno makainana kamit. Uwan, Tata. Agis istorya kami lang biit kini Julie. Kasanom maibos adagos takapem ngay, no agsarsarita kayo ako nam. Tatang, pangaasiyo. Panawan na kami pa'y ka ni Ivan. Pagawidak tumat lang, inton madamdama. Anyamot ka ni tatang, nanang. Binastos na ni Ivan idirabi. Nasabrak ti panagsasao na ka ni Ivan. Kinasaok matlaang idirabi ni tatang mo. Imbaga, kama diti araramidan na. Abay an nakakumang agpili iti kayat mo. Ngam saan ang mabagbagaan. Agingga ka no nga agnanaad ka dito'y balay. Iso ka no ti masorot. Gapo ta pagsaya tam tikit kitaad na. Kasano a pagsaya atak? Kat jay matbartak ti kayat na apakiasawaak. Nalaing mat ngamin amang lamlam yung dayjay anoli. Kan talagang aggusto kan ka. Iso apas pasurutan na amin nga ibagbaga ni tatang mo. Iso matakay kayat ni tatang mo. Ibagbaga ko, nanang. Jack kayat ti makiasawa ka ni Noli. No ipilit ni tatang, agtalawak laangan. Saan namat siguro ang maipilit no talaga adi mo kayat anak ko? Ni Ivan ti kayat ko, nanang. Kayat ko kuman asumbatan. Ngam, amangan dumaamuan ni tatang. Kat nakarkaro nga ipilit na amakiasawa akon ka ni Noli. Anak. Isungada ka ni Ivan no maawatan na ka.
No makauray, kaya't naasawan, ay ayatan na ka. Wala nang. Nagsaritaan mimutkit ni Daytan kan ni Ivan. Ay na, talaga ang nagwapo ni Ivan. Kitaan mo, kitkitaan na ka. Ay, si kakit di talaga. Agtrabaho takit din. Ang mga numakita na ta ni boss. Apay nga min adi mo pa'y sumbatan. Madanon to dayta. Adakan kwa na no makauray. Kasanungay no makabirok iti sa bali. Di, kaya ta sa dayta. Saan nak nga ay ayatan? Apay nga min adi mo pa'y sumbatan. No siyak lati inaram na, sinong bata ko na dagos. Loka ka talaga. Agtrabaho takit din. Sana kumpormi ti pampanunutem. Nasaya tadakan, aginanaka, taumay nakapasyarin ni Noli intun madamdama. Ay natatang, sigurado nga aginom kayo manen. Amo yung matadyak kayat ti sumango iti tao, anak kainom. Sige. Tapnawan may bagbagam. Saan kami nga aginom? At dakano kayat nang ibagaken ka? Sige, tatang, sangwak, tauray siyak, at damat kayat ko nga ibagaken kwa na. Saya atem ti makisauken kwa na. Amumait nga iso ti kayat ko aparaken ka. Apay ka di ada kayo ti agpili iti pakiasawaak, tatang. Siyak mat ti makidan na. Saan ka tada kayo? Saan ka nga agbalin abastos? No kunak aninuli ti pakiasawaam. Ison, ninole saan anarigat akakin na awatak. Tanarespeto kanya. Ken sursuruten na amin apagayatak. Kat, mamati kayo mat. Ano nagasawa kaminton? Kat surutan nanto amin apagayatan nyo? Apay kit din na saan? Nakarkaron ton angag tong paliti amin nga ibagak, taasawa nakakit nga raw. Tatang, saan kayo asigurado iti dayta? Nasayat man ta sinangunak, Julie. Saan tan nga agpalpalikaw pay, Noli? Anya ti bagbaga ni tatang nga ibagam kanyak? Napudnuak matkan ka. Iso ano mabalin, sungbatan ako na. No sungbatan na, agkasarta dagos. Ibagak matkan ka. Amumatan asaan ka akayat. Nila ang tatang timangayat kan ka. Iso ano adda kumamat pa nagbain mo? Agbain ka kumamat. Saan ka asip-sip ka ni tatang ko? Sarda nga mo ti makiin-inom kan kwa na. Tauray agan ano ni tatang. Sa anak ang makiasawa kan ka. Nagsakit mo tinda kita balikas ma. Ang mo rin kasta, sana ka maawanan itinamnama. Sumardengak tulangay no makitak ang makikalaysakan. Talaga abilibak mat, iti kinapuskul ti ropam. Saan ka sumardang? Uray mapabainan kan. Kasta ti kinapudno ti panagahat ko kan ka, Julie. Naibagakon ka ni tatang mo, akayat ka nga ikalaysa. Kat imanugot. Kinuna na pagtungtungan ta ka no. Da kayo tinagtulag? Di da kayon ti agkasar no kayat yo? Ha? Napagtungtungan yon ti kasar. Kat saan ka pa'y matla asinong batan? Iso nga rin ta makisarsaritakan ka. Pues, saan ti sungbat ko? Sa anak ang makikalaysakan ka? Agtugtugaw tapay lang dito Ivan. Diyak pa'y lakayat ti agawin. Ay, maburbori nga ka ni tatang ko. Kasanon, no ipilit na ngagkasar kamin ka ni Noli. Saan mo ka di akabaalan na supringen ti pagayatan ni tatang mo? Kabaulag. Ngam, adalat tabutan ko. Kasanon, no saan kon akabaulan asupringan. Addakan ka dayta. Agam, amangan mat no adda panagayat mo kininoli. Saan ko nga ay ayatan ni Noli? Sikati ay ayatek. Sikati kayat ko apakikalay saan. Ha?
Kayat ka di asawan da ita? Asinumbatan na kon? Katwanan Nukas pangarigan ta ipilit ni tatang ang makiasawa ka ni Noli. Agdalawak laangan. No kasapulam titulong ko. Adak lang nito'y. Saan ka abaybayan? Agamanak, Ivan. Tada ka amang patpatid kar itirik na. Nakapagdesisyon na nga ilako ko ti dagatayo ijay suraw. Saan metla nga masuksukay? Jak kabaila na talunain. Uray ta nalawa pa'y mati mabati a dagatayaw. Kaya't ko apapintasan to'y balay tayaw para iti panagkasaryon to kininole, anak kaw. Kaya't ko adito'y balay ti pagkasaran yaw. Asino tinagko na ang makikasarak iti dayja abartak, tatang? Sa anak nga umanugot iti ibagbagana akasar. Lakay, saan mo apilitan ti anak mo ang makikasar iti saan na nga ay ayatan? Masurusuro ng tumutla nga ayatain. Saan, tatang? Pulos ajak tumasursuro nga ayatan. Sana natangkan ti ulom, Julay. Agtungpal ka iti pagayatak. Tada ka pailaang iti puder ko. Nukas na, sinong bata mo ni Ivan? Wen, Margie. Ay, madandanagan na kami. Taipilit-pilit ni tatang ang makikasarak ka ni Noli. Gan, makitaray kan kini Ivan? Saan kumot akayat nga aramidan ti kasta? Agtalawak laangan ijay balay, nukas pangarigan. Amo ka din ni Ivan da ito ang mapaspasamak kan? Wen, naibagakon. Gan, anya nga iti kunana. Kinunana ang nakasagana amang tulong kanyak, nukasapulak titulong na. Adan nabiro kak abayer ti dagatayaw. Ay mayat ta daras ka nakabirok. Wain, tapno daras mait ang mapasimpa tayo to'y balay tayaw. Tatang, ulitak manan Jak kayat ti makikasar ka ni Noli. Sana natangkan ti ulom kunak manayin. Di nakpag-high-bloodin. No adda respetom kanya nga amam. Sumurot ka iti pagayatak. Saan adita ti pakakitaan? Nga adda respeto kada kayo, tatang. Lakay, ibagak manenkan ka. Bayam ti anak mo nga iso ti agpili iti pakiasawaan na. Lakay, Domingo inton bigat. Sumurot ka kadi kada kami ang makimisa. Da kayo latan iti anak ta. Ita nga main ti panagbayad da iti dagatayaw. Ay, kasta ka di, tatang? Ay, saan kayo nga agin inom iti arak, Oy, anak ka laeng Saan arumbang nga abagaan nak iti kasta? Amaw, ti aramidak. Ay, husto ti ibagbaga ta anak mo, lakay. Saan arumbang nga aginom ka iti arak tadarigatan? Sa nabali ata kadwak mat ni Nole. Naibagaken kwa na ano bigat na abayadan ti daga. Kat aginom kami. Ay, natatang, talaga asaan nyo amaliklikan ti inom. Taadamot ngamin kadwayo amang pagpagusto kadagiti amin akayat yo. Sumardeng kan ko na. Sursurwam kit di nga ayatan ni Nole. Taison to ti agbalin nga asawam. Ay, pakawan, tatang. Jak tupulos masursurong nga ayatan day ja at tao. Manong, para. Ato tibayad ni, Manong. Aha. Nene, apay nga dalugan ti pulis di tawi. Muling agpaiso. Nanang, kumita kayo ijabalay. Ijay ti ayan dagiti pulis. Huwag nga paiso. Umay ka, mapantay jay. Ivan, anya tinapasamak. Apay nga da ka dito San? Di na isurot. Pakasa. Tatadalmas. Labdan nyo nagiti pulis. Pakawanan da kung may tinaramid ko. Naimbaglakid din tayo mayak dito'y balayo. Naabuta kapat paturungan ti nakaabungot alalaki ni tatang mo. Nakigtot, idi addaak. Idi tumalyaw,
Linibat ko matan adinanog. Aging gaan na awanan iti puot. Idi ikatan mi ti abungot na. Nimot gayam noli. Anya? Imbag tawan da kas ana pasama kada kayo. Imbag nga ruta na unaak. Awanan ti gundaway na anang paltog kanyak. Jakla impagarop. At dagayam plano na amang hold up kanyak. Isumot lagayam nga aputin na tingiwat na. Tapno saan ko ama ilasin ti boses na. Barok. Agyamanakan ka No saan agapukan ka? Amangan no inalan ang tibayad ti dagak. Awan anyaman na tatadalmas. Tinapateg. Awan ti dakes ang napasama kada kayo. Ay, lakay. Jay tao a paboritom. Dakas mo't gayam ti panggap na ka. Si babalod pala ang ni Noli nga aging gaita, Mr. Lonely. Naipatarimaan met ni tatang mi ti balay mi, ket umadanimeten ti panagkalay sami kiniaiban. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Julie. Julie, pagayam ko, nasayat met, tanasapsapa na amuan niyo ti kinatao ni Noli. Ket na amiris ni tatang mo, asaan gayam anasayat a tao, ti ipilpilit na, apakiasawaam. Ala, kablaawan kayo kini Ivan, iti umadanin akalay sayo. Bueno papagayam, ingka nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Julie, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.